Assalamualaikum, jumpa lagi di hobi-hobiku. Kali ini saya akan membagikan pola cover botol minuman seperti ini. Motifnya cukup sederhana tapi hasilnya cantik dan rapi. Semoga mudah untuk diikuti. Buat yang ingin selalu update, silakan klik tombol subscribe dan hidupkan loncengnya untuk pemberitahuan notifikasi updatean terbaru. Terima kasih. Nah, ini benang yang saya gunakan, benang poli kilap, lalu ada penanda dan hook ukuran nomor 3 tulip. Untuk botol yang akan saya cover yaitu botol ini, ukurannya sedang, dan untuk botol ini untuk ukuran alasnya itu adalah sekitar 7 cm. Tapi teman-teman tidak usah khawatir, bisa menggunakan ukuran botol yang lebih besar atau lebih kecil. Jadi nanti polanya teman-teman tinggal perbesar dari lingkaran awal. Nanti untuk bagian motif dia akan mengikuti sampai ke atas. Jadi untuk kelipatan motif dari botol cover kali ini itu ada di lingkaran pertama. Jadi setelah saya buat lingkaran pertama, teman-teman bisa memperbesar untuk lingkarannya sesuai dengan alas botol yang akan di cover. Dan kemudian bisa langsung menuju bagian pola bagian badan cover botol. Sekarang kita langsung mulai. Nah, ini adalah bagian pola untuk bagian alas. Jadi setelah ini teman-teman bisa perbesar ya sesuai ukurannya. Kita mulai dengan magic ring dengan 2 rantai. 1, 2, 15 double crochet di ring. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Rapatkan. Akhir putaran slip stitch di puncak DC pertama atau double crochet pertama, slip stitch, tarik kuat 2 rantai. Nah, ini adalah kelipatan motif ya. Jadi setelah ini teman-teman tinggal perbesar ukuran alasnya sesuai dengan keinginan. Nanti kalau sudah pas langsung masuk ke bagian pola badan. Nah, untuk lingkaran berikutnya saya akan perbesar dengan membuat 2 buah DC 1 lubang atau increase double crochet di 1 lubang. Increase double crochet pertama, increase double crochet kedua, increase DC ketiga, increase DC keempat, kelima, keenam, ketujuh, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, dan increase DC ke 15. Akhir putaran slip stitch di puncak DC pertama, tarik kuat 2 rantai. Nah, ini masih kurang lebar. Untuk lingkaran berikutnya kembali saya lebarkan polanya 1 DC, kemudian increase DC. Dimulai dari tempat slip stitch 1 DC, lubang berikutnya increase DC. Ulangi polanya 1 DC, lubang berikutnya increase DC.
Ulangi polanya hingga akhir putaran. Pengulangan terakhir yang ke-15, 1 DC. Lubang berikutnya increase DC. Akhir putaran slip stitch di puncak DC pertama, tarik kuat 2 rantai. Nah, hasilnya seperti ini. Saya rasa ini sudah cukup ya dengan ukuran botol yang akan saya cover. Dan ini diameternya adalah pas 7 cm. Nah, selanjutnya kalau teman-teman ingin ukuran lingkarannya lebih besar, untuk pola lingkaran berikutnya itu DC 2 kali, kemudian increase. Kalau masih kurang besar, bisa diperbesar lagi dengan pola DC nya 3 kali, kemudian increase. Dan seperti itu seterusnya. Kalau sudah pas, nanti teman-teman tinggal masuk ke bagian merajut bagian badan untuk cover botolnya. Jadi ini bagian alas. Kalau sudah selesai, kita akan lanjutkan ke bagian badan setelah ini. Jadi untuk polanya nanti akan mengikuti sesuai dengan kelipatan motif di lingkaran pertama. Kita masuk ke bagian badan botol covernya. Dimulai dengan mengisi tiap-tiap lubang dengan 1 double crochet, dimulai dari tempat slip stitch. 1 DC setiap lubang. Teman-teman bisa beri penanda kalau takut bingung. Lanjutkan 1 DC setiap lubang. Nah, ini lanjutkan hingga akhir putaran. Nanti di akhir putaran slip stitch 2 rantai, buat 1 putaran lagi DC berkeliling. Jadi di sini ada 2 baris. Nah, ini sudah selesai 2 baris DC berkeliling. Boleh teman-teman tambah ya. Selanjutnya di sini di akhir putaran saya akan slip stitch di puncak DC pertama dan saya akan ganti benang. Saya lepaskan dulu penanda. Saya ganti benang ke benang warna krem. Slip stitch di puncak DC pertama. Ganti benang. Tarik kuat yang warna biru. 2 rantai. 1, 2. Nah, supaya tidak lepas, saya akan ikat dulu yang warna krem ke warna biru. Untuk benang warna biru tidak usah diputuskan karena masih akan digunakan. Kita mulai masuk ke pola bagian yang pertama. Dimulai dengan 1 rantai. 1 rantai. Di sini saya akan beri penanda di 3 rantai untai ini, seperti ini. Selanjutnya masih di tempat kita pertama slip stitch, isi dengan 1 double crochet. Kemudian motif pengulangan, skip 2 lubang, 1, 2. Di lubang berikutnya isi dengan 1 DC, 1 rantai, dan 1 DC masih di tempat yang sama. Ulangi polanya dari bagian skip 2. Skip 2, lubang berikutnya DC, 1 rantai, DC masih di titik yang sama. Ulangi, skip 2, DC, 1 rantai, DC masih di titik yang sama. Skip 2, DC, 1 rantai, DC masih di titik yang sama. Nah, lanjutkan pola ini hingga ke akhir putaran. Mendekati akhir putaran, skip 2, DC, 1 rantai, DC masih di titik yang sama. Skip 2, pas ya. Langsung kita slip stitch di untaian 3 rantai ini. Akhir putaran slip stitch, tarik kuat 2 rantai. Nah, hasilnya seperti ini.
Selanjutnya kita kembali ulang motif bagian yang pertama. Di tempat satu rantai dulu kita mulai, jangan lupa penandanya di untaian 3 rantai. Nah, di bagian satu rantai yang tengah ini isi dengan 1 DC. Lanjut skip 2. Tepat di tengah-tengah ini huruf V langsung isi dengan 1 DC, 1 rantai dan 1 DC. Ulangi, skip 2, 1 DC, 1 rantai dan 1 DC. Lanjut skip 2, 1 rantai, 1 DC, 1 rantai dan 1 DC. Nah, lanjutkan ya polanya hingga ke akhir putaran. Mendekati akhir putaran, skip 2, DC, 1 rantai dan DC, dan akhir putaran langsung slip stitch di penanda. Kali ini slip stitch ganti benang ke warna biru. Tarik kuat 2 rantai. Nah, hasilnya seperti ini. Jadi motif bagian pertama itu kita ulang 2 kali ya. Selanjutnya masuk ke bagian yang kedua. Untuk bagian kedua kita kerjakan back loop atau sisi jalinan belakang. Jangan lupa di sini ada 1 rantai di sini ya. Jadi buat back loopnya 1 double crochet. Jadi isi tiap-tiap back loop dengan 1 double crochet. Ini pola untuk motif bagian yang kedua. Di bagian satu rantai juga 1 back loop DC. Di bagian DC 1 back loop DC. Nah, seperti ini jadi ada garisnya. Lanjutkan back loop DC berkeliling. Nah, lanjutkan polanya hingga akhir putaran. Mendekati akhir putaran, langsung slip stitch di penanda dan kembali ganti benangnya ke warna krem. Slip stitch ganti benang. Tarik kuat yang warna biru, 2 rantai. Nah, hasilnya seperti ini. Kita ulang lagi motif bagian yang pertama. Dimulai dengan 1 rantai. Jangan lupa penanda. Lalu di tempat slip stitch 1 DC. Motif pengulangan skip 2, lubang berikutnya DC, 1 rantai dan DC masih di titik yang sama. Ulangi, skip 2, DC, 1 rantai dan DC masih di titik yang sama. Skip 2, DC, 1 rantai dan DC masih di titik yang sama. Lanjutkan polanya hingga akhir putaran. Mendekati akhir putaran, skip 2 DC, 1 rantai, DC masih di titik yang sama, dan akhir putaran slip stitch di 3 rantai. Tarik kuat 2 rantai. Nah, hasilnya seperti ini. Kemudian kita ulang lagi motif bagian pertama ini. 1 rantai, penanda. Di bagian 1 rantai ini isi dengan 1 DC.
Motif pengulangan skip 2, lubang berikutnya DC, 1 rantai dan DC. Nah, jadi teman-teman lanjutkan hingga akhir putaran. Mendekati akhir putaran, skip 2, DC, 1 rantai dan DC. Dan akhir putaran, slip stitch. Kembali ganti benang ke warna biru. Tarik kuat yang warna krem, 2 rantai. Hasilnya seperti ini. Kita ulang lagi motif bagian yang kedua. Untuk bagian kedua, isi tiap-tiap lubang back loop dengan 1 DC. Back loop, jangan lupa di bagian awal ini ada 1 rantai ya. Di bagian DC, back loop DC. Nah, ini lanjutkan hingga akhir putaran. Nanti slip stitch di akhir putaran, ganti warna ke warna krem. Ulangi warna krem motif satunya 2 kali, kemudian ganti ke warna biru dan ulangi motif bagian yang kedua. Lanjutkan hingga tinggi yang sesuai. Nah, ini dia hasilnya. Teman-teman bisa lihat, walaupun sederhana, motifnya terlihat cantik, lurus dan rapi. Dan untuk awal akhir di sini ya, hingga ke atas. Untuk bagian akhir, akhiri motifnya di bagian yang kedua yang berwarna biru. Nah, warna biru untuk bagian yang kedua ya. Dan setelah ini kita akan lanjutkan. Nah, di akhir putaran, slip stitch di penanda, 1 rantai. Selanjutnya, isi tiap-tiap lubang dengan 1 SC atau single crochet dimulai dari tempat slip stitch. Satu SC setiap lubang. Lanjutkan hingga akhir putaran. Setelah itu nanti slip stitch 1 rantai, buat 1 putaran lagi SC berkeliling. Nah, ini dia sudah selesai, ada 2 putaran SC berkeliling. Selanjutnya saya akan mulai merajut untuk bagian tali ya. Setelah slip stitch 1 rantai, untuk bagian tali saya akan buat talinya pendek, tidak panjang, jadi sekitar 25 cm. Nah, untuk pola talinya itu saya akan mulai dengan SC sebanyak 6 kali. 1, SC kedua, SC ketiga, SC keempat, SC kelima, dan SC keenam. 1 rantai, putar rajutannya, kembali 1 SC setiap lubang, jumlahnya ada 6 SC. 2, 3, 4, 5, dan 6. 1 rantai, putar lagi, SC 6 kali, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 rantai. Nah, jadi ini lanjutkan pengerjaan SC bolak-baliknya hingga mendapatkan tali yang sesuai. Setelah itu nanti kalau sudah, teman-teman tinggal jahit ke bagian ujung berseberangan ya. Boleh dijahit, boleh digabungkan dengan menggunakan tusuk SC. Nah, ini dia hasilnya, terlihat cantik walaupun motifnya sederhana, dan talinya di sini saya buat panjangnya sekitar 25 cm. Buat teman-teman yang ingin talinya dibuat selempang, boleh, saran saya sekitar 100 cm karena nanti bisa melar. Nah, ini untuk bagian
Talinya saya jahit saja, tapi boleh juga teman-teman gabungkan dengan menggunakan tusuk SC sebanyak 6 kali. Untuk warnanya bisa teman-teman kreasikan per baris beda warna ya. Motifnya lurus hingga ke atas, walaupun masih kelihatan bagian awal dan akhir, tapi tetap terlihat rapi. Untuk bahan benang ini masing-masing 1 gulung, tapi masih bersisa. Dan jangan lupa buat teman-teman pola kelipatan ada di lingkaran paling awal. Nah, semoga mudah untuk diikuti. Terima kasih buat yang sudah menonton. Sampai jumpa di uploadan video terbaru berikutnya.